Chin Connection a thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni cu ni 29 thawng le kum 25 Pathian i zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu CB le CC in ralhrang hmun khuanak pahnih an la fel. HP a win rit theih sian kai. Ralhrang in Sakai ramṭhen ah inn zaruk an ruk kang. KIO in an control mi hmunram ah KTV pawl an khar thluh tum. Thailand ram ah Myanmar mi minung pahra an kai. America in Iran bomb an thlak sal tum ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. CB le CC in ralhrang hmun khuanak pahnih an la fel. Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh saklam pan i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chinland Council le Chin Brotherhood ṭangkawm pawl in nasa zetin an rat do. Chin dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa zetin ralhrang dohawknak an fehpimi ah ralhrang council lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tlun ah ralhrang council pawl in caan karlak sung umhmun an khuarnak hmun pahnih khal Chin dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin felfai zetin an la thei tiin hmunram um thuthang cun an phuang. Hmunram um thuthang pawl in an simdam vek a si le thuneihnak latu ralhrang council pawl cu Sakai ramṭhen Kali khuapi ihsin Chin ramkulh Tidim khuapi i ralhrang thazaang bet dingah le Chin Brotherhood pawl in ralhrang council kut sung an lak theimi Falam khuapi luahsal dingin ralhmai sial in hmunram an hong normi a si. Cui hmunram na ralhrang ralhmai sialtu pawl cu a liamcia May thla a zarh thumnak ihsin Kali khuapi in Chin ramkulh pantu pawl an si. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cu Kali le Taingen karlak Mualpi khua hngek ko deuh in thlakhat luan hrawng umhmun an khuar zau i Mualpi khua ihsin hmailam pan dingah nasa zetin hmalaknak an nei nain Chin dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa tuk i an rat do ruangah hmailam pan thei loin dunglam ah an sip thluh sal. Chin dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun Mualpi khua ralhrang hmun khuarnak hmun pahnih cu ralhrang council kut sungin felfai tein an la thei zo. Tufang ah Chin dothlennak sualtu pawl cun zatek sungah 90% tiang Mualpi khua cu an kilvennak hnuai an ret ṭheh zo. Kaphnih karlak dohawknak a sosan tuk ruangah ralhrang council hriakkhap pawl cu hramlak i tlansuaktu an um vekin hriakkhap ralhrang pawl cu Mualpi khuakiang i Mualsan khua i umhmun khuartu khal an um. Cui Mualsan khua i umhmun khuartu pawl khal Chin dothlennak sualtu pawl in an dawihlo thlu thei zo. Mualsan khua i ralhrang dohawknak an fehpimi ah Chin dothlennak sualtu pawl cun ralhrang minung paruk an thenfai i ralhrang nunglai minung pathum an kaih thei tlun ah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun kua an laksak hna. Tufang ah Chinram pan i hmunram nortu ralhrang council hrekkhat pawl cu Kali khuapi lam pan in dung an sip phah rero zo. Cuvekin Kali khuapi ihsin Chin ramkulh pan i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl a rat donak ah a liamcia June ni 26 le June ni 27 sun ah khan Chin National Army CNA ralthuam kai sungin minung pakhat le CDF CDMC in ralthuam kai sungin minung pakhat pawl cun ram le miphun hrangah an nunnak an rak pe. CNA ralthuam kai sungtel pakhat hi a liamcia June ni 26 sun Sakai ramṭhen le Chin ramkulh pehtlaihawknak Khaikham khuapi kiang i dohawknak ah ram le miphun hrang i nunnak liamtu a si i June ni 27 sun Mualpi khua kiang i dohawknak ah CDF CDMC in ralthuam kai sungin minung pakhat khal in ram le miphun hrangah a nunnak a rak pe ve. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun an sunzomi khuapi le ramkulh pawl la thluh thei sal dingin hmalaknak an nei rero zo i an sunzomi Chin ramkulh la thluh sal thei ding khal in Chin ramkulh saklam pan in Kali khuapi sim hmunram an hong nor vekin Chin ramkulh thlanglam Makui ramṭhen Pakukku sin khal ralhrang thazaang mipum tam zet thawn hmunram nor in ralhmai an sial thok zo. Chin ramkulh pan i hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Chin Brotherhood, Chinland Council le PDF pawl ṭangkhawm in an domi a si tiin hmunram um thuthang cun an sim. HP a rit theih sian kai. Chin ramkulh Ṭiau ihsin India ram Mizoram kulh an kuat dingmi rit theih si cu HPO, CDF kuang ralthuam kai pawl an kaih thu June 27 sun ah thusuahnak an tuah. HPO pawl an sim dan vek a si le rit theih si kan kaihmi hi India tangka in ting sawng le ting ruk, Kawlram tangka in ting thong thum hrawng man a si. Hi rit theih si hi hawng ting hnih le thong 70 a si. Thil thlen dan tla cu a liamcia June ni kua sun ah Ṭiau khuapi Laiphian kai Bethel veng ah 125 bike thawn rit theih si a phurtu Palte khuami kum 44 hri Salai Van Thawm Mang cu Hualngo palik le Reserve palik pawl nih a rak kaihmi a si. Hi rit theih si phurtu cu thubuai kan tuahsak i thawnginn sungah kan khum zau a si. CDF Hualngo cun rittheih sii dokal in cangvainak an tuah i Chin phun hnamhlo tluh ko i rittheih sii hmangtu pawl cu kan dawisuak vivo ding a si. Rittheih sii dokal i hmalaknak kan neihmi ah hmunram um tualsung mipi pawl khal nan ti theinak zawn ciar in bawmhnak in pe dingah kan lo forhfial duh ngaingai a si tiin HPO cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang in Sakai ramṭhen ah inn zaruk an uruk kang. Sakai ramṭhen Sakai peng Mingkun khua kiang i davawknak a suah hnu ah ralhrang kawngsil pawl cun Mingkun khua i tualsung mipi umnak zate tluk rori in an urkang thluh tiah hmunram um thuthang cun an sim. Hmunram um thuthang pawl i an sim dan vek a si le Mingkun khua ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu pawl an kap i kap hnih karlak davawknak ah ralhrang kawngsil lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah ralhrang kawngsil pawl cun Mingkun khua i tualsung mipi umnak inn pawl an urkang thluhnak a si. Ralhrang kawngsil pawl cun Mingkun khua ah a liamcia March thla ihsin ralhrang thazaang miphun tamzat thawm hmunram nor in ralhmai an rak sial. Cui ralhrang kawngsil pawl cu dothlengnak sualtu pawl an do ruangah ralhrang kawngsil pawl cu Siayawng, Kin le Chawngmahṭi khua umhmun an khuar sal. Mingkun khua ah hin thlali hrawng ralhrang kawngsil pawl cun umhmun khuarnak ah an rak hmang. Cui ralhrang kawngsil pawl cu mipi ralkap pawl an do ruangah khui hmun ah an suak vak thiam nawn lo i cutin Siayawng, Kin le Chawngmahci khua lam ah ralhrang kawngsil pawl cu umhmun an khuar sal. Cu ralhrang kawngsil pawl khal dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in an do i ralhrang kawngsil lam mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah tuvekin tualsung mipi umnak inn an urkang saknak a si. Sakai ramṭhen Sakai peng Mingkun thlanglam khua ah hin inn khi zaruk hrawng a um. Cumi cu ralhrang kawngsil pawl in June 27 ihsin tualsung mipi umnak inn pawl an urkang. Tualsung mipi umnak inn urkangtu lakah ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl an tam i ralhrang thazaang mipum 500 hrawng an si. Sualsual zetin hmunram nor ralhrang le an kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl cun tualsung mipi neihmi thilri khal an duhtawk in an laksak. Cui tlun ah mawhnak nei lo tualsung mipi khal duhtawk i an kaih ruangah hmunram um tualsung mipi minung thawnghlum pawl cu a him ding ti an ruahnak hmunram ah ral an tlan thlu tiin hmunram um thuthang cun an sim. KIO in an control mi hmunram ah KTV pawl an khar thluh tum. Kachin ramkulh Phakan peng sung i KTV le DJ bar pawl cu rit theih sii hmangin nomcennak ah an hmang. Tualsung mipi siatsuah awtu le rit theih sii hmangin misuak sual an tam tuk ruangah tiin a ra lai mi June 30 sin thawk caan biakhiahnak zianghman tuah loin kan khar thluh ding a si tiah Kachin Independent Organization KIO i thusuahnak an tuahmi cu Kachin thuthang pawl cun June 28 zanlam ah an tarlang. Hmunram um tualsungmi pakhat cun Kachin ramkulh Phakan peng sung i KTV le DJ bar pawl ah tualsung mino siseh, nupi pasal nei cia zotu siseh, tangka thawn sumpai liolannak a tuahtu pawl cun rit theih sii hmangin duhtawk in nomnak an cen. Rit theih sii hmangin nuam centu tualsung mino le nupi le pasal nei cia zotu pawl cu rualban loin an um thlu. Cui tlun ah sualnak phunkim an tuah vivo ruangah tuvekin KIO pawl in KTV le DJ bar pawl an khar thluh tumnak a si. KTV le DJ bar zaten KIO pawl hin a ranglam i an khar thluh ding kan duh. Rit theih sii pawl a simi E, ecstasy, K, ketamine le happy water pawl a hmangtu an tam tuk ruangah tuvekin dawr khar thluh ding i thusuahnak an tuahmi cu kan lungkimpi kan ṭawmpi a si. Hrekkhat lam ah hi dawr pawl an khar thluh a si ahcun mizapi hrangah khar hai seh, tangka neitu le thil titheitu pawl hrang khal ah onsak hlah hai seh. Duhtawk in rit theih sii an hmang i khamawknak zianghman tuah loin duhtawk in nupa sualnak an tuah ruangah HIV nat ngahtu khal an pung vivo tiin hmunram um tualsungmi pakhat cun The 74 Media ah a sim. KIO, KIA headquarter umnak Laiza khuapi i KTV le DJ bar pawl khal a liamcia May ni 24 sun ah khan caan biakhiahnak zianghman tuah lo i an rak khar thu le thusuahmi thlun duh lo i dam buartertu pawl cu an par ah a na thei bik i hremnak an pek ding thu Kachin Independent Organization KIO cun thusuahnak an rak tuah. Thailand ram ah Myanmar mi minung pahra an kai. Thailand ram Khonburi ah Myanmar ram mi le sa minung pahra tel in ramdang mi minung 15 pawl cu ralthuam cerek pawl thawng an kai nga thu Thailand ram hrambun thuthang pakhat a simi Khawsut English cun an phuang. Ṭuanvo neitu pawl i an sim dan vek a si le June ni 28 zinglam ah Thailand ram ah dik lo zet i minung rutu pawl dokal i cangvaihnak tuahtu pawl kom ACDPD i palik pawl kom le hnaṭuan ngah theinak ding hrang i cangvaihnak tuahtu pawl cun Chonburi i cetzung pawl cu luhcil in nasa zetin hliakhlainak an tuah i cumi ah Myanmar rammi minung pahra le China rammi minung panga an zate minung 15 pawl cu ralthuam cerek thawn an kai nga. Ṭuanvo neitu pawl i an kaihmi pawl hin Thailand ram sung um theinak catlap pakhat hmanh an neih lo tlun ah hmundang i tlanhlo thluh tumtu pawl an si. Tufang ah Myanmar rammi minung pahra telin ramdangmi minung 15 an kaihmi pawl cu ṭuanvo neitu pawl in an khum lai i Chonburi district ihsin Bangbau palik kem ah an kuat. Hi ramdangmi pawl hin ziang ruangah an kut sungah ralthuam cerek an ret, ziangmi hrangah an hmang ding, sumdawnnak a si maw ti vek pawl khal zinzoinak an tuah rero lai i a ṭul dan vek i zarin thu an ṭhensak ding thu ṭuanvo neitu pawl cun an sim. American Iran bomb an thlak sal tum. America President Donald Trump cun pehzom in Iran ram pawl an lungruh hrih a si ahcun tuihlan nakin nasa sawn in bomb kan thlak sal ding a si tiin President Donald Trump cun a sim. Tufang Iran le Israel ram hnih karlak ni 12 sung a rak suakmi dohawknak ah America rampi pawl cu Israel lam ah ṭangin Iran ram pawl i neihmi nuclear tuahnak ding cehzung pathum khal bomb a rak thlak bawm. Raldonak vanzam maksak thawn Iran nuclear tuahnak ding cehzung kan kahmi ah thil siat tampi a um tiin President Donald Trump cun a sim nain Iran ram lam cun America pawl i bomb in thlakmi ah thil siatpi cang pakhat hmanh a um lo tiah an sim. Cui tlun ah Iran acozah hotu Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei cun Qatar ram i umhmun khuartu America ralkap pawl i umnak cu rocket thawn kan kap. Hihi America rampi pawl i hmaibalhternak pakhat a si tiin Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei cun a sim. Hi thu ah President Donald Trump cun Iran ram hotu Khamenei cu kan zaangfah tuk ruangah kan thah lonak a si. Tufang ah khuitawk ah a relh ti khal kan thei thlu. Asinain Israel siseh, leitlun i langsar bik, thazaang cak le thil ti thei America ralkap pawl hnen khal ah Iran ram hotu Khamenei that lo dingin thu ka pe hai. Iran ram hotu pakhat a si vekin thihsia le zohmawi lo tukin thihter kan duh lo ruangah kan thah hrih lo menmi a si. Iran ram hrangah hlawknak tuahsak khal kan duh, lamzin sialsak khal kan duh. Asinain an nundan a ṭhat lo tuk ruangah Iran ram hrang i thil ṭha kan tuah dingmi pawl khal kan sut let thluh sal zo a si. Iran ram pawl i thusuahnak pawl zoh tikah thinhengnak, huatawknak, khat le khat ralawknak pawl a si ruangah kannih khal kan thinheng kan cet lo a si ahcun a rei hlan ah Iran ram ah bom kan thlak chih sal ding a si. Inn rangpi sung i thuruahrelnak kan tuahmi khal ah America cun a ṭul ahcun Iran ram i bom thlak sal dingah lungkimnak kan tuah thluh zo. Thuthang latu pawl in Iran kan kah ding le kan kah lo ding thui thusuhnak in tuahmi khal ah a ṭul ahcun a rei hlan ah Iran kan kap ding tiin ka sim. United Nations UN hnuai i International Atomic Energy Agency IAEC le zum a tlakmi pawl kom pawl khal in America rampi bom an thlakmi Iran nuclear tuahnak cehzung hliakhlai ding a ṭul thu khal ka sim. Hrekkhat ah Iran i IAEA thawn kom khawm i hna kan ṭuan tlang dingmi khal kan i cun kan dungtun san zo. IAEA Director General Rafael Grossi cun Iran ram pawl i nuclear tuahnak cehzung thu ah zinzoinak tuahtu ding a si. Asinain Israel pawl in Iran i bomb ruah an surter hnu ah IAEA mifim thiam pawl cun Iran ram ah zinzoinak zianghman an tuah thei nawn lo tiin President Donald Trump i a sim thu Reuter thuthang cun an tarlang. Hi maw hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.